So wherever you are right now, open your hearts and begin to ask for God's mercy. Peu importe où vous vous retrouvez maintenant, Whether you're outside or demandez la inside, miséricorde de Dieu. begin to ask for God's mercy. Demandez la miséricorde de Dieu. Begin to ask for God's mercy. Demandez la miséricorde de Dieu. Begin to ask for God's mercy Demandez la miséricorde de over Dieu. your family, Sur ta famille, over your destiny, sur ta destinée, over your situation. sur ta situation. Whatever that you are going through, Peu importe ce que tu traverses, whatever that you are going through, peu importe ce que tu traverses, whatever thing that you happen in your life, peu importe ce que se passe dans ta vie, ask for God's intervention. demande à l'intervention de Ask for l'Éternel. God's intervention. Demande l'intervention de Ask for l'Éternel. God's intervention. Demande l'intervention de l'Éternel. The Lord is here at this hour. Le Seigneur est là en ce The moment. Lord wants to intervene in Le families. Seigneur veut intervenir dans les The familles. Lord wants to intervene in that high blood. Le Seigneur veut intervenir The dans Lord cette wants to situation. intervene in that poverty. Le Seigneur veut intervenir dans ce The Lord pauvreté. wants to intervene in your situation. Le Seigneur veut intervenir dans ta Call situation. upon my name, Où on appelle ton and I nom. will hear you from heaven, Je vais t'entendre au and I ciel. will come and set you Et free. je vais venir te délivrer. Every captive must be released right now. Toute captive doit être délivrée maintenant. Every captive must be released right now. Toute captive doit être relâchée maintenant. I don't know whatever has hold you down. Je ne sais pas ce qui t'a tenu. I don't know whatever has hold your Je children ne sais down. pas ce qui arrête tes enfants maintenant. I don't know whatever has chained you Je down. ne sais pas ce qui t'a enchaîné maintenant. But the Lord has a word for you right Mais now. le Seigneur a un moment pour toi That the maintenant. hour has come Parce que le moment est venu for your liberation. pour ta libération. The hour has come Le moment est venu for you to be set free. pour toi d'être libéré. The hour has come Le moment est venu for your marriage to be loosened. pour que ton mariage soit. The hour has come Le moment est venu for that sickness to pour disappear. que cette maladie Ask for disparaisse. God's intervention. Il faut demander à beaucoup God's intervention. L'intervention du Seigneur. God's intervention. L'intervention du Seigneur. God's intervention L'intervention du Seigneur. in your marriage. Dans ton mariage. God's intervention L'intervention in de your Dieu. business. Dans ta business. God's intervention L'intervention de Dieu. in your destiny. Dans ta destinée. God's intervention L'intervention de Dieu. in whatever affliction in your life. Toute infliction dans ta vie. God's intervention. L'intervention de Dieu. Prayer, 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 prayer. Il faut prier. Dear people of God, begin to ask God to intervene in your situation, whatever situation you're facing, whatever problems that you have been going through, be it in your family, the life of your children. Ask God to intervene and He will do a mighty miracle in your life in Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ. Whatever affliction in your life, Toute affliction dans ta vie, whatever sickness in your destiny, toute maladie dans ta destinée, wherever it is hiding, peu importe où c'est caché, wherever it is hiding, peu importe où c'est caché, Holy Ghost, feu, Holy Ghost, feu, Holy Ghost, feu, you idol, pas you idole, idol, pas idole, you pas altar, autel, in your mother's dans la house, famille in your de father's dans la house, famille in your de village, dans mon village, village altar, pas idole, village idol, pas idole, Holy Ghost, le feu, Holy Ghost, le feu, Holy Ghost, feu, Holy Ghost, feu, in your marriage, dans ton mariage, in your destiny, dans ta destinée, in your wife, dans ta vie, in your husband, dans ta over your children, Holy Ghost, Holy Ghost, feu, Holy Ghost, feu. commandez. Commence à commander ça maintenant. Cher peuple de Dieu, commence à commander toute idole dans votre famille, dans la famille de ta mère, dans la famille de ton père, toute idole qui te dérange, peu importe où tu te trouves. Commence à commander cette idole. Déclare le feu du Saint-Esprit de briser toute idole qui vous dérange dans vos finances, dans vos business, au nom puissant. Wherever you are, Peu importe où vous you êtes, are all over the world. you are tout Wherever you peu are, importe où vous this êtes, is not a barrier. distance n'est pas Command une barrière. whatever idol, Commence à commander toute whatever idole, power, toute idole in your father's dans side, votre famille, dans in la your famille de votre mother's père, dans la side, famille de ta that mère. far over your destiny. Cette idole That dans ta father, famille you will not move forward. qui a dit que tu vas That avancer, father, you will succeed. qui a dit que tu vas pas Let them suivre catch dessus. fire. Que ça Let prenne them feu. catch fire. Que ça prenne feu. Let them catch fire. Que ça prenne feu. Everywhere they are. Que ça prenne feu. Everywhere they are. Partout où ils Come on sont. fire. Que ça prenne feu. Come on fire. Que ça prenne feu. Come on fire. Que ça prenne feu. Fire. Dear people of God, begin to command every idol in your family, whatever idol that has been stalking you down, whatever idol that has said you will not go ahead, that you will not succeed in life, whatever business you do, you will not succeed, be it to your children, their education, begin to command that idol to catch fire in the mighty name of Jesus. Cher peuple de Dieu, commence à commander toute idole qui a décidé dans ta vie que tu ne vas pas avancer. Whatever idol. Peu importe, Whatever altar. peu importe l'autel Calling your name. qui appelle mon nom, Calling your destiny. qui appelle mon destinée, Calling your marriage. qui appelle mon mariage, Calling your business. qui appelle ma business, Calling your calling. qui appelle mon Let appel. them catch Que ça fire. prenne feu. Let them catch fire. Que ça prenne feu. Let them catch Que ça fire. prenne feu. Let them catch Que ça fire. prenne feu. Cher peuple de Dieu, peu importe l'idole qui appelle ta famille, tout hôtel qui appelle ton mariage, qui détruit ta carrière, ta destinée, la destinée de vos enfants. Pray, Commence à pray, prier, pray, pray. prier. Que tes Wherever you are. Wherever you are.
Peu importe où Open vous it and êtes, pray. Open it and pray. ouvrez vos bouches et priez. Dear people of God, begin to open your mouth and break down every idol that has been disturbing your life, your family, your career, whatever it is that the enemy has tied you down in that evil altar. Begin to command the fire of God to consume it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Say, oh Lord my God. Oh Père mon Dieu. Oh Lord my Oh God. Père mon Dieu. Any evil altar. Toute mauvaise hôtel. Any evil Toute altar. mauvaise hôtel. Marine altar. Witchcraft altar. Hôtel Ancestral altars. Calling my qui name. appelle mon nom. Calling my destiny. Qui appelle ma Say, destinée. where are you? Où es-tu? Where are you? Où es-tu? Holy Ghost. Holy Ghost. Feu. Holy Ghost. Feu. On the altar. Feu. On the altar. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Fire. Feu. Prayer. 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 Dear people of God, begin to command every evil altar that has been calling your name, that has been calling the name of your family, your children, their destiny, your business, your finances, whatever altar that has been fighting you for ages, begin to command that altar to catch fire in the mighty name of Jesus. Cher peuple de Dieu, commencez à commander cette idole qui appelle votre nom, qui a détruit votre carrière, vos vies, vos destinées, vos finances. Commencez à commander cette idole, que ça prenne feu, que cet hôtel prenne feu au nom Commande puissant de le feu Jésus. sur cette idole. Commande le feu sur cette To idole. command the fire on that idol. Que cette idole qui contrôle ta vie. Que that idol that is controlling your family. Que cette idole qui contrôle ta carrière. That idol that is controlling your career. Que cette idole soit détruite par le feu. Let that idol be destroyed by fire. Détruis cette idole par le feu. Scatter that idol by fire. Détruis cette idole par le feu. Scatter that idol by fire. Prie, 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 prie. Begin to pray, begin to pray. Dear people of God, begin to scatter every idol in your family, your mother's side or in your father's side. Command that Commande idol que in cette idole that soit family to détruite catch par le fire. feu. L'idole qui contrôle ta carrière. That idol that is controlling your career. L'idole qui contrôle ta famille. That idol that is controlling your family. L'idole qui contrôle tes affaires. That idol that is controlling your children. Commande le feu sur cette idole. Command that idol to catch fire. Commande le feu sur cette idole. Command that idol to catch fire. Commande le feu sur cette idole. Command that idol to catch fire. Prière. Whatever idol it is that has been commanding your family, that has been destroying your family, your health, whatever it is, be it your finances or your businesses, begin to open your mouth right now and command that idol to catch fire. Let that Quelle idol est be cette destroyed in the idole? name of Jesus. Dis je me déconnecte de toi. Dis je me déconnecte de I toi. disconnect myself. Je te déconnecte de ma famille. I disconnect you people from your Toi family. idole de contrôle. You idol of Qui control agit par le contrôle. Qui contrôle ma destinée. that is controlling my destiny. Toi esprit de contrôle. You spirit of control. Toi esprit de You contrôle. spirit of control. Perds maintenant le contrôle. Lost control. Perds le contrôle de mes affaires. Lost control over my business. Perds le contrôle de ma famille. Lost control over my family. Perds le contrôle de ma vie spirituelle. Lost control over my Toi spiritual life. esprit de contrôle. You spirit of control. Toi esprit de You contrôle. spirit of control. Sois frappé d'aveuglement. Be filled with blindness. Sois frappé d'aveuglement. Be healed with En blindness. ce qui me concerne. With En everything ce that qui concerns. concerne ma famille. With everything that En concerns my ce qui family. concerne ma carrière. With everything that concerns my Je career. dis sois frappé d'aveuglement. Be healed with blindness. Perds le contrôle Lost control. sur mes affaires. In my business. Ma famille. In my family. Ma carrière. In my Au life. nom de Jésus-Christ. In Jesus' mighty Au name. nom de In Jésus-Christ. Jesus' mighty Au name. nom de In Jésus-Christ. Jesus' mighty name. Dis Seigneur mon Dieu. Oh Lord my God. Dis Seigneur mon Dieu. Oh Lord my God. Tout esprit Any spirit qui bloque mon avenir. that is blocking my future. Tout esprit qui bloque ma carrière. Spirit that is blocking my Que cet career. esprit soit ôté. May that spirit be Que cette lifted away. barrière soit renversée. Maybe break down. Commence à renverser cet esprit. Begin to put them down. Put them down in the name of Commence à Jesus. renverser cet esprit. Begin to Commence à by renverser the power of cet the Holy esprit. Ghost. Dear people of God, begin to open your mouth and break down every spirit, any monitoring spirit that has destroyed Roule your cette career. pierre, roule cette pierre. Roule la pierre, roule la pierre, roule la pierre. Rule the stone, rule the stone. Tout ce qui bloque le plan de Dieu dans ta vie. Every Tout stone that ce is qui holding the empêche life le of, plan de Dieu dans ta vie. that is holding the power of God over my Quelle est life. cette pierre qui a été posée sur ton plan? Where is that stone that is placed Sur against the ta throne of vie. God?
in my life. Commande à cette pierre d'être roulée. Business. Libère ma santé. I liberate my health. Libère ma destinée. I liberate my destiny. Prie, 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 prie. Dear people of God, begin to pray right now that whatever stone it is that has been hindering your career, that has been hindering your life, your health, your businesses, your family members, begin to pray for that stone to be lifted away in the mighty name of Jesus. Cher peuple de Dieu, commencez à prier, priez, ouvrez votre bouche et commencez à prier. Car Jésus n'a jamais dit au revoir. Peu importe la pierre qui détruit votre famille, qui détruit votre vie, commencez à prier maintenant que cette pierre soit séparée de vos vies, de vos familles, au nom puissant de Jésus-Christ. I command that stone to be consumed. Je commande By cette pierre de soit thunder. consommée. Thunder! Le tonnerre. Thunder! Le tonnerre. Begin to scatter that stone. Il faut détruire cette Command pierre that avec le stone to be tonnerre. scattered. Command that stone. Let that Commandez cette stone be pierre. scattered. Commandez cette pierre que ça soit cassé, que ça soit brisé. That stone of sickness. Cette pierre de la maladie. Right now. Right now. Let thunder begin to scatter them. Que le tonnerre Let commence à thunder begin to détruire. scatter them. Que le tonnerre In your commence à family détruire. compounds. In your family compounds. Dans ta famille. Dear people of God, begin to command that evil stone to be broken by the thunder of God. Whatever evil stone that has been a hindrance in your family, that has been a hindrance in the life of your children, that has been a hindrance over your finances, begin to command that evil stone to be shifted away by thunder in the mighty name of Jesus. Jesus Christ's name we pray. Au nom puissant de Say, Jésus. Lord my God. Ô Père mon Dieu, Whatever chain, peu importe la chaîne of delay, chaîne chain de of barrenness, chain of starvation, la chaîne de command stabilité, those chains. je commence cette Begin chaîne, to cut those chains que ça by commence à fire, by détruire. thunder, Je by détruis ça the par le thunder feu, of the par le Holy tonnerre. Ghost. Begin to cut those chains now. Je brise cette Command chaîne maintenant. those chains Je brise cette chaîne to be maintenant. destroyed. Je commande cette chaîne d'être détruite par le feu, par le tonnerre. Ouvrez vos bouches et commencez à prier que toute chaîne qui a été enchaînée dans vos vies, qui a enchaîné vos carrières, vos destinées, vos enfants, vos finances et vos familles et la santé, commencez à commander cette chaîne d'être brisée par le feu et la flamme du Saint-Esprit. Que ça soit détruit par le tonnerre du Saint-Esprit au nom puissant de Jésus-Christ. Dear people of God, begin to open your mouth and pray. Break down every evil chain that has been a hindrance in you, in your family, your finances, your children, viewers all over the world, wherever you are connected. Stay tuned and pray that God, whatever God is doing here, He's going to locate you people today, whatever, in every area that you're finding yourself, in the mighty name of Jesus. Begin to command those wrong foundations. Commencez à Wrong commander, foundations. commencez à commander cette fondation, Any wrong foundation toute mauvaise fondation standing before you qui se tient devant that has toi, been laid against you, that has been laid against your family, qui a été placée right en- now, Maintenant. let those foundations catch fire. que cette mauvaise Let those fondation prenne foundations feu. catch Que fire. cette mauvaise Begin fondation to prenne command feu. those foundations. Commence à commander cette Break fondation. those foundations. Que cette fondation Break them, prenne break them, feu. break them, break them. Commence à briser toute Break mauvaise them. fondation dans vos vies. Brisez toute mauvaise fondation qui vous détruit, qui détruit les enfants, qui détruit vos destinées, qui détruit la famille et la carrière de tout un chacun. Ouvrez vos bouches et commencez à commander toute mauvaise fondation dans vos vies, que ça soit détruit et brisé au nom puissant de Jésus-Christ. Dear people of God, begin to open your mouth and break down every evil foundation in your life. Whatever evil foundation that you have been facing in your family, your mother's compound, whatever it is, Jesus has never said goodbye. Continue with faith and pray that God is going to do it today in Jesus' name. I begin to command those foundations now. In your various backgrounds, from your father's side, In your, from your mother's side, dans la famille let those de ta mère, foundations catch que fire. cette mauvaise fondation Let the prenne feu. fire from these altars Que sa begin to mauvaise visit fondation those prenne feu. foundations Que le now. feu du Saint-Esprit Begin to visite visit cette those fondation. foundations Que now. le feu du Saint-Esprit Begin to visite visit cette those fondation. foundations. Que ça visite toutes ces mauvaises fondations. Dear people of God, begin to open your mouth and break down every evil foundation in the life of your mother, in the life of your father, be it from your mother's family or your father's family, in your father's house or your mother's house. Whatever it is, a closed mouth is a closed Whether you are mouth. outside or inside, any wrong foundation over your Que life, tu es dehors ou à l'intérieur, Whatever toute mauvaise has held you fondation dans ta bound, vie, whatever has shown you in peu importe ce qui captivity, t'a arrêté, let it catch fire right que now. ça prenne feu. Let it catch fire right Que ça now. prenne feu. Let it catch fire right Que ça now. prenne feu. You wrong foundation. Toi, mauvaise You wrong fondation. foundation. Toi, mauvaise fondation. Over their destiny. Sur ma destinée. Over their marriages. Sur ma Over their mariage. finances. Sur mon Let fiancé. it catch fire. Que ça prenne feu. Let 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 it catch fire. Que ça prenne Let feu. it catch fire. Que ça prenne Over feu. your children. Sur mes enfants. Over your marriage. Sur mon mariage. I command fire. Que ça prenne I feu. command fire. Je commande le I feu. command fire. Je commande le feu. Prayer, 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 Priez, prayer. commencez à prier, continuez à prier.
Cher peuple de Dieu, peu importe où vous êtes, cette mauvaise fondation qui est dans votre vie, que ça prenne feu sur la vie de vos enfants, sur la vie de vos familles, vos proches, près ou de loin. Le Seigneur n'a jamais dit au revoir, car la distance n'est In pas the une mighty barrière. name of Jesus Christ. Everybody, lay your hand upon your head. Mettez la main sur vos têtes, Your right hand upon your head. votre main droite sur vos têtes. Say any unclean spirit, whatever demon Peu importe le démon, hide in me, hide in my family, dans ma famille, connecting my life, qui détruit ma vie, fighting my qui life. détruit ma vie. So where are you? Tu es où? Come out! Sors! Come out! Sors! Come out! Sors! Come out! Sors! Whatever power Sors! live in me. Peu importe la puissance qui est en moi. Out! Sors! Out! Sors! Out! Sors! Out! Sors! Out! Sors! Command them. Vous pouvez votre bouche commencer à commander toute puissance démoniaque qui vient en vous, qui est en train de détruire vos vies, qui est en train de détruire vos carrières. Commandez cela de vous libérer au nom puissant de Jésus-Christ. Dear people of God, begin to open your mouth and command every evil power that has been controlling your life, that has been controlling your destiny, your finances, your children, your health. Whatever it is, name it, because with Jesus everything is possible. For him has never said goodbye. Pray in the name of Jesus. Whatever demonic power Peu importe hiding in your womb, qui se hiding in your stomach, qui te cache dans ta hiding in your qui house, se cache dans ta maison, hiding in your job site, qui se cache dans ta hiding in your qui business, se cache sous ton wherever business. they Peu are, importe où ils sont, wherever they peu are, importe où ils sont. Holy Ghost, Feu. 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 come out, Sors. come out, Sors. come out, Sors. be exposed, be exposed, be exposed. Sois Prayer, prayer, prayer. Sois exposé. Mighty name of Jesus. Viewers over the world, wherever you are watching us from, Peu importe où vous nous regardez, please stand on the la barrier. distance n'est pas une barrière. Whatever demon, Peu importe le démon, whatever unclean spirit peu importe that has been hiding in your qui life, se cache dans ta vie, hiding in your qui marriage, se cache dans ton destroy mariage, your qui life, détruit ta bringing vie, you limitation. qui te fait avoir des Wherever limitations. you Je te are, commande let them be exposed. que ça soit Let exposé. them be Que exposed. ça soit exposé. Let them be Que ça exposed. soit exposé. Any marine spirit, Tout esprit, any witchcraft spirit, toute sorcellerie, fighting your life, fighting your destiny, bagarre ta fighting destinée, your children, bagarre tes enfants, wherever they peu are, importe où ils let sont, them be exposed. que ça soit Let them be exposé. exposed. Qu'ils soient exposés. Let them be Qu'ils exposed. soient exposés. Let them be Qu'ils soient exposed. exposés. Prayer, prayer, prayer. Prière, commencez à commander tout esprit, peu importe là où c'est caché. Pray, pray, pray. Peuple, chef, As the men of God come to your commencez à knees, prier. as they lay their hands upon you, Comme il pose ta main sur whatever vous, power is fighting your peu life, importe la puissance qui that vous power is going to détruit, be destroyed. ça va se détruire. Any au nom de affliction in Jésus. your destiny, Toute chose qui va over ta your destinée, career, sur ton it carrière, is going to be que destroyed. ça soit détruit. Prayer, prayer, prayer. Priez. Dear people of God, viewers all over the world, wherever you are standing, as the man of God is laying hands on the people, believe with faith that wherever you're finding yourself, that God, the God of the Holy Mountain Ministry, the God of my father, Prophet Samuel, as he's doing it for us here today, he's going to locate you in whatever nation you're finding yourself, in the mighty name of Jesus. Chers peuple de Dieu, restez connectés, peu importe où vous êtes, continuez à regarder sur vos écrans comme l'homme de Dieu en train de prier, il impose la main sur les gens ici aujourd'hui. Rassurez-vous avec la foi, connectez-vous, que peu importe ce qui se passe ici, les miracles et les délivrances, sur la grâce de notre Père prophète Samuel, la même grâce que nous avons ici, la même grâce va vous réaliser, peu importe où vous vous retrouvez. The man of God is praying for her. The power of God. You are Son of She's going through the influence of the Holy Spirit. at your Father's right hand. Your situation You are will Son never of God. You are Lord Jesus Christ at your Father's right hand. You are Son of God, Jesus Christ at your Father's right hand. Feu sur ton You royaume. are Son of God, Jesus Feu Christ sur tout encore. Pas. at your Father's right. Au nom puissant de Jésus. You are Son of God, risen from the dead. You are Lord Jesus Christ at your Father's right hand. You are Son of God, Jesus Christ at your Father's right hand. You are Son of
Son of God. You are Lord Jesus. First to Tonko. That is familiar. At your Father's right hand. You are Son of God, Jesus Christ. At your Father's right hand. You are Son of God, Jesus Christ. At your Father's right. You are Lord Jesus Christ. At your Father's right hand. You are Son of God, Jesus Christ. At your Father's right hand. You are Son of God, Jesus Christ. At your Father's right hand. You are Son of God. You are Lord Jesus Christ. At your Father's right hand. You are Son of God, Jesus Christ. First with ta bouche. At your Father's First with ta bouche. right hand. You are Son The of power of the living water has set this daughter free. So your own problem that you're facing, that Father's you're doing, right believe that through the power of the holy water, the living water, You you are will receive your own Son deliverance in the of mighty name of Jesus. risen from